Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы шәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: апарламенттә еицәажәарақәа, амчыбжь азы актуалра зцыз ихадоу ҩ-темак, анефти акоррупциеи иаҿагылоу ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ азҵаареи ирылацәажәон апарламент аҩныҵҟагьы адәахьгьы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы дазааҭгылоит ҳтәылаҿы анефть атема ахыҵхырҭа. Жәлар Реизара асессиа шаартыц иаартуп, ашәахьаҽны иргылахоит акәаԥ. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Амчыбжь алагамҭазы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аграртә политикеи аԥсабарахьчареи аекологиеи рзы аилак инарҭбааз аилатәара. Уи аҟны ирылацәажәан ареспубликаҿы анефть аԥшаареи аҵхреи ртема. Адепутатцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵон аԥыза-министр Валери Бганба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар. Иара убри аамҭазы Аԥсны Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа имҩаԥысуан гәыԥҩык активистцәа злахәыз акциа. Уи алахәылацәа адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟарҵеит иааиуа Жәлар Реизара аилатәара амш хәаԥштәаҿы иқәдыргыларц акоррупциа иаҿагылоу ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ азҵаара. Иааидкылан иаҳҳәозар, арҭ аҩ-темак ракәхеит амчыбжь зегьы зыдҳәалахаз. Ахҭысқәа шымҩаԥысуаз инарҭбааны ишәҳардыруеит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Уажәы амчыбжь злабеиаз егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аминистрра аҟны имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистр Сергеи Чеботарёви реиԥылара. Аиԥылара рхы аладырхәит убасгьы Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Кошини Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи. Аганқәа ирылацәажәеит аусеицура азҵаарақәа. Ҷыдала ҳазну ашықәсазы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа анагӡашьа. Убри инаҷыдан аиԥылараҿы ирыхәаԥшын 2020–2022 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа ашьақәыргыларазы ажәалагалақәа. Иара убас имҩаԥысран иҟоу Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аилатәара амшхәаԥштә азҵаарақәа. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба ихантәаҩрала Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсни Ҟарыми рыбжьара аиҳабыратә комиссиа Аԥснытәи ахәҭа аилацәажәара. Аиҳабыра алахәылацәа Даур Аршба иеилдыркааит иҳаҩсыз ашықәс абҵарамза 15 рзы ареспубликақәа рыбжьара анапы зҵаҩыз аусурақәа рыплан шынарыгӡо атәы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ акомиссиа иалахәу ирыдиҵеит аиҳабыра-бжьаратә комиссиа изаамҭанытәи аилатәара амшхәаԥштә ашьақәыргыларазы ажәалагалақәеи адокументқәеи аус рыдыруларц. Аиҳабыратә комиссиа аԥсуа ган аилацәажәара мҩаԥгахоит ҳазну ашықәс хәажәкыра 1 азы. Адыгатәылеи Аԥсни рыбжьара аусутә, аҵарадырратә, акультуратә еимадарақәа рырӷәӷәара азҵаара иалацәажәеит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Килбеи Адыгатәыла ҳахада Мураҭ Кәымпилови Маиҟәаԥ ақалақь аҟны имҩаԥысыз реиԥылараҿы. Муҳамед Килба Адыгатәыла даҭааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аиубилеитә медалқәа аиааиразы ранашьаразы. Адыгатәылаҟа даҽа визитк. Жәабран 21 азы акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа зхадараҿы дыҟоу арҿиаратә делегациа Адыгатәыла иаҭааит. Инеиԥынкылан хымш Маиҟәаԥ ақалақь аҿы аусмҩаԥгатәқәа жәпакы еиҿкаан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп апроект «Аԥсны аҭоурых, акультура, аӡыргара», Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵа, ижәытәу Аҟәа архитектура иазку афотоцәыргақәҵа, ҳаамҭазтәи адунеи аҿы аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчара. Иара убас апрограммаҿы иҟан аԥсуа фильмқәа дырбара, Аԥсни Адыгатәылеи рсахьаҭыхыҩцәа рԥылара. Убри аамҭазы ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Аԥсны иргылахоит афымцатә мыругақәа рҭыжьразы азауад. Уахь иаҵанакуеит аԥшатә, амратә, аӡфымцатә станциа маҷқәа. Абри атәы рҳәеит «Спутник» апресс-центр аҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы. Уи апроект аиҿкаара алыршахоит Очамчыра ҳақалақь аҿы аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи анапхгараҭаразы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Апресс-конференциа иалахәын инвесторс иқәгылаз, ҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара асенаторг ахаҭарнакцәеи аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рнапхгараҭаразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вахтанг Ԥиԥиеи. Ари азауад иҭнажьло аалыҵ ҳреспублика анҭыҵ ирышьҭлоит, Аԥсны иҟаҵоуп ҳәа аҩыра анҵаны. Аԥсны идыргыло азауад иҭыҵуа агенераторқәа наҟ аҳәаанырцәҟа ицо ауп иаҳараӡак. Аԥсынгьы ҳара иҳазхара, иахьынӡа ҳалшо Аԥсны иаанҳажьуеит. Абарҭ апланқәа зегьы маншәаланы имҩаԥысыр, иахьатәи ҳапроблемақәа ирацәаӡаны иӡбахоит. Афымцатә мыругақәа рҭыжьразы азауад аргылара ҳгәы ианҭоу аамҭазы аенергетикатә проблема иааигәаӡаны иааҳадгылт. Жәабран 20 инаркны Аԥсны иахьаҵанакуа есыҽны 3 сааҭк афымца лашара ааныркылоит. Уи зыхҟьаз амзызқәа дырзааҭгылеит аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» адиректор хада Аслан Басариа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Бесспорно, все эти отключения очень негативно сказываются на нашем населении, но в силу того, что у нас нет другого выхода для того, чтобы пройти зимний период, на сегодняшний день мы продолжаем эти отключения. По цифрам, уровень воды в Джварском водохранилище 432 с лишним метра над уровнем моря сегодня. В сутки при экономии на 3 часа мы приблизительно экономим, если это пересчитать на электроэнергию, порядка 1 200 000 киловатт-часов. Соответственно, так же, как мы и комментировали ранее, конечно же, мы ждём перетока из Российской Федерации для того, чтобы компенсировать те дефициты, которые есть. Находимся в режиме ожидания в этом отношении. И хочется, конечно, обратиться к населению. Бесспорно, мы понимаем, что это очень серьёзные неудобства для населения, но тем не менее, если есть возможность максимально экономить электроэнергию, чем больше мы все сэкономим электроэнергии, тем быстрее мы пройдём вот этот вот период так называемых веерных отключений. Аԥсуа ҩыреи алитературеи рышьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵра азгәарҭон ҳтәылаҿы жәабран 21 рзы. Убри инамаданы, шьыжьнаҵы аҳҭнықалақь аҿы ашәҟәыҩҩы ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит атәыла аиҳабыра, арҿиаратә интеллигенциа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵра иазкыз ауснагӡатә хадақәа мҩаԥган апоет иҩны амузеи аҿы. Агәалашәаратә хәылԥазы иалахәыз иазгәарҭон Дырмит Гәлиа аԥсуа литературеи акультуреи рыҿиараҟны илагалатәы. Аҟәатәи ауаражтә зауад аалыҵқәа еиҭах иреиӷьу ҳәа иалкаахеит. Жәабран 11 инаркны 15-нӡа Москва ақыҭанхамҩа аминистрреи Москва аиҳабыреи рыцхыраарала имҩаԥысуаз афатә аалыҵқәеи арыжәтәи жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа «Продэкспо 2019» аҟны Аҟәатәи ауаражтә зауад аԥсахеит агран-приқәа ҩбеи хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәеи. Ҳәарада, ари ҳара ҳзы даараӡа гәадуроуп, иара убасгьы гәадуроуп, избанзар абас ҳара маҷк иахьҳалшаз, нас, Аԥсынра ахьӡ аҭыгара, маҷк иахьҳалшаз Аԥсынра аӡыргара, избанзар атәым ҳәынҭқаррақәа зегь рыфлагқәа ахьыкнаҳаз, ҳара ҳфлаг раԥхьаӡа икнаҳан, уи даараӡа ҳара ҳзы гәырӷьароуп. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнагеит есышықәсатәи анаплакқәа рсиа зну «Аизак хьӡынҵа» аӡыргара. Иара убас ауснагӡатәаҿы анаплакҩы қәыԥшцәа гәыԥҩык аҿар рыбжьара аусҭкылара аҿиаразы рлагалақәа рзы аҳамҭақәа ранашьан. Иазгәаҭатәуп ахәаахәҭра аглыхратә палата 2018 шықәсазы ишеиҿнакааз Аԥсны аҳәынҭқарра иқәыԥшу аусҭкылаҩцәа рассоциациа, насгьы уи хықәкыс ишамоу аҿар абизнес радыԥхьалара. Ҳара ахәаахәҭра аглыхратә палата напхгара азаҳуеит ари ассоциациа ҿыцны иаԥҵоу. Кыр иахьҳалшо ҳрыцхраауеит, иарбан хырхарҭазаалакгьы. Рхеилак аҿы алахәылацәас иҟоу зегьы қәыԥшуп, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аадырԥшуеит. Аԥсны амассаинформациатә хархәагақәа рымш иазкыз аныҳәатә хәылԥазы мҩаԥнагеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла жәабран 23 рзы. Араҟа иалкаан еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы аиааира згаз ажурналистцәа. Дара иранашьан адипломқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Аконкурс аҿы ицәырган 50 усумҭа инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Амилаҭтә банки ахәаахәҭра аглыхратә палатеи аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрреи рноминациақәа рҿы аиааира згаз аусумҭақәагьы. 2018 шықәса рзыҳәан Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ирыланаҳәеит аицлабрақәа, арҿиаратә еицлабрақәа хәба. Раԥхьатәи ари Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ҳиааира 25 шықәса ахыҵра иазкын. Егьырҭ аицлабрақәа имҩаԥысыз, апарламент усура иазкыз, абанктә система иазкыз, арепатриациа, Аԥсны, аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рыԥсҭазаашьа иазкыз, Аԥсны зус еиҿызкаауа ахәаахәҭратә палатеи ҳареи иҟаҳҵаз, урҭ имӡакәан иаҳҳәароуп, ҳара ҳахьынӡақәгәыӷуаз мҽхакы ҭбаала аусумҭа рацәа аарышьҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа зыҟамлеит. Иҟалап, араҟа анырра ҟанаҵазарц, аиааира иадҳәалаз анҵамҭақәа, аиааира иадҳәалаз аусумҭақәа ахьырацәаз аҟынтәи. Аха ихцалакь ҳара Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аҳәара ҟанаҵеит абарҭ аус зцаауаз аусбарҭақәа рахь, урҭгьы ҳақәшаҳаҭхан, иаашьҭыз аусумҭақәа реиҳарак азҿлымҳара змаз, инарҵаулан аус зыдулоз аматериалқәа иахьа убырҭ зегьы иахьынӡалшо аԥхьахәқәа рзаҳшоит, иазгәаҳҭоит, аҳамҭақәа раҳҭоит. Аиааира згаз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳколлегацәа, Аԥсуа телехәаԥшра ажурналист, адырраҭарақәа равтор Наала Мықәԥҳаи, Аԥсуа радио амузыкатә редакциа аредактор хада Елеонора Барцыцԥҳаи, Аԥсуа радио аҳәаанырцәтәи аҟәша «Аԥсадгьыл абжьы» аредактор хада Сырма Ашәԥҳаи. Дара, иара убас ҳколлегацәа зегьы ирыдаҳныҳәалоит ари ахҭыс. Ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәеи алҵшәа бзиақәеи рнапы злаку аус аҿы. Жәабран 18 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аграртә политикеи аԥсабарахьчареи аекологиеи анефть аԥшаареи ацхреи ртема. Убри аамҭазы Аԥсны Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа акоррупциа иаҿагылоу ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ азҵаара аԥшьызго гәыԥҩык активистцәа злахәыз акциа мҩаԥысит. Ҳара излеилаҳкаауа ала, ари ҳазҭалаз амчыбжь азын имҩаԥысран иҟоуп асессиа, уаҟа ас еиԥш иҟоу азакәан апроект ықәгылаӡам. Ус еиԥш ҳара ҳазҵаара уа иқәгылаӡам. Убри аҟнытә ҳара асессиа ҳазыԥшӡом, иахьа абра ҳаизараҿы иҳаӡбеит, иахьа имҩаԥгахароуп апарламент аилатәара абри азҵаара мацара иазкны. Уажәы акомиссиа аилатәара цоит, анефть иазку, аусура ишалгаз, адепутатцәа ҳаилацәажәоит рҳәеит, аҭак шәаҳҭоит ҳәа ҳарҳәеит. Иахьа иҟало, иҟамло асессиа. Акоррупциа иаҿагыланы ақәԥаразы Жәлар Реизара аусутә гәыԥ ахантәаҩы Асҭамыр Лагәуа акциа аиҿкааҩцәа рахь днеит. Адепутат еизаз ақәиргәыӷит ари азҵаара ахәаԥшразы аусутә гәыԥ аилатәара шымҩаԥгахо, иааиуа апарламенттә еизара амшхәаԥштәаҿы ақәыргыларазы. Убас егьыҟалеит, ачынуааи адепутатцәеи рмазареи рхашәалеи рныхтәи хымԥадатәи рдекларациазы азакәан алаҵан ахәаша жәабран 22 рзы имҩаԥысыз Жәлар Реизара асессиа изаамҭанытәи аилатәара амшхәаԥштәаҟны. Аха араҟа зыӡбахә ҳамоу азҵаара аҟынӡа имнеикәа асессиа аусура ииаган иааиуа амчыбжь ахь. Имҩаԥысыз аилатәараҿы ҳаамҭа рацәа зҭаххаз зҵаарахеит анефть атема. Абасҟак ацәажәарақәа зхылҿиаауа азҵаара амчыбжь азы ҳдырраҭараҿы далацәажәеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Иарбан усзаалакгьы ахы умҳәакәа аҵыхәахь узнеиӡом. Убри аҟынтә, зегь раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, анефть азҵаара иацы ицәырымҵит, жәацы ицәырымҵит, уажәшьҭа акраахыҵуеит. Акрахыҵуеит, аибашьра ашьҭахь Аԥсны аҭагылазаашьа иҟаз жәдыруеит зегьы, блокада ҳҭаркит, ҳазлаҟаз ҳаицәахеит, ҳәара аҭахума. Убри аамҭа азыҳәан, нас, дасу дахьааз дхәыцуан, иарбан Аԥсны иахәаша, иарбан шьаҿоу иҟаҵатәу аҭагылазаашьа аԥсахра азыҳәан. Економикатә ҭагылазаашьа зегь раԥхьаӡа. Усҟан саргьы аԥхьатәи апарламент салахәын, ус хәыҷык ибзианы исгәалашәоит. Ажәытә СССР аныҟаз иаҳзынрыжьыз агәаҭарақәа, анефть иазкума, ахьы иазкума, ҽа металлк иазкума, амрамор иазкума, Аԥсны иҟаз амал адгьыл иамоу ирацәаны, ицәгьамкәа иҭҵааны иҟан аибашьра СССР еилаҳаанӡа. Ари аибашьра ашьҭахь СССР-гьы еилаҳаит, ақьаадқәа урҭ измаз ирҵәахит, Қырҭтәыла иаагеит, ҽаџьара иагеит, ажәакала, ишыҟазаалакгьы иаҳдыруаз убри акәын, анефть азҵаара СССР аныҟаз иазгәарҭахьан, анефть ыҟоуп ҳәа зегьы иаҳдыруан, абри Очамчыра, Гал араион аганахь. Владислав Григори-иԥа, ну, дҵаа-ҵааны акәхап, усҟан абри азҵаара шәцәыригеит. 1995 шықәса азыҳәан. Август 22 рзы аминистрцәа реилазаара иаднакылеит ақәҵара. Ақәҵара, анефть аҵыхра, иаиҭахыз араион аҿы аҵыхра азылшо, амҩа иқәызҵо ақәҵара рыдыркылеит. Урысшәала иахьӡугьы сҳәар ҟалоит: о создании хозрасчётного опытного производственного экспериментального участка по изучению возможности добычи и переработки углеводородного сырья. Ақәҵара ашьҭахь абҩызара ахеилак аԥырҵеит. Убас шакәугьы, иахьынӡаздыруа, Владислав Григори-иԥа Арӡынба абри анефть Аԥсны аҵхра дадгылаӡамызт. Ус уигьы хәыҷык салацәажәар сҭахуп. Абҩызара ақәҵара рыдыркылеит, аиҳабы дарҭеит, аиҵбы дарҭеит, ажәакала, абҩыза амҩа иқәлеит 1995 шықәсазы. Нас Урыстәыла аспециалистцәеи ҳа ҳтәқәеи аимадарақәа рыбжьарҵеит, иааԥхьаны, иҟоу шыҟоу рбаны, ажәакала, иҟаҵатәу акгьы убарҭ иазхәыцуа, 2003 шықәсанӡа абри азҵаара аҭыԥ ақәҵара иаҿын. Азауад хәыҷыкгьы Очамчыра идыргылеит, азгәаҭарақәа, аиҿкааратә усқәа маҷымкәа имҩаԥыргеит. Аха аҵыхра аус ааигәахо иалагацыԥхьаӡа, Қырҭтәылантәигьы абыжьқәа ааҩуа иалагеит, иаҿагыло, ҳа ҳаҿгьы имаҷымкәа абри иалахәхарц зҭаххаз дҟалеит. Усҟан аибашьра ашьҭахь аамҭа цәгьан, ауаа рабџьар кны, дасу хәыҷык раӷәрақәа рҿыцны иаан, хәыҷык ицәгьахо иалагеит абри аус аӡбара. 2003 шықәсазыҳәан Владислав премиер-министр иҟаз Рауль Москваҟа дишьҭын, аҵыхәтәантәиқәа, ну, аҵыхәтәантәи аиҿкааратә усқәа ирылацәажәон. Убри аамҭазыҳәан ара ақырҭқәа рҳәеит, иаашәырты, ҳаихсуеит наҟынтәи, аҳәаа аҟынтәи, урҭ иааигәами, ҳаихсуеит, иҳауӡом аҵыхра шәалагар рҳәеит. Ҳара ҳтәқәа ракәзар, аӡәы доля иҭаххеит, аӡәы ҽак иҭаххеит, ани иҭаххеит, ирҭахуи, хәыҷык аҭагылазаашьа аҽарцәгьеит. Ателефон иасны дааиган, абри азҵаара акит 2003 шықәсазы. Акы аполитикатә ҭагылазаашьа иадҳәалан, ҩба аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа иадҳәалан аҟынтә, ара ажәлар ицәырымларц азыҳәан иаиркит, уи аекологиа иадиҳәалеит, уи аполитика ҽак иадиҳәалеит, аха уи 2005 шықәсазыҳәан интервиуаҿ иҳәоит, аха изыхҟьаҵәҟьаз абри шәасҳәаз ауп, иахҟьаз са сшаҳаҭуп. Амала иара даара дақәгәыӷуан, деигәырӷьон, ҳнефть ҳауеит, ҳара ҳбензин ҳауеит, уахыки-ҽнаки иала 10 тоннак. Абни идыргылаз убри ауанашьҭратә иҟан. Ҳа ҳтәы иҳауа ҳмазут ҳауеит, ҳсолиарка ҳауеит, абензин уамакгьы ибзиоу алымҵыргьы, 72 ҳәа аума изышьҭоу, убри алҵыртә иҟан, егьи зхысҳәаауа, абас агәыӷрақәа шыҟаз аус наҟ иакит. Еилкаау усуп, Урыстәыла аҳәынҭқарра ҳара ҳхьыԥшымра азханаҵеит, убас иҟоуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳхьыԥшымра азхазҵаз, аха иахьа уажәраанӡа Қырҭтәыла ус еиԥш ашьаҿа ҟанамҵаӡац. Уи иаанаго хыхь зыӡбахә шәымаз ашәарҭара иахьагьы ҳацәыхьчаӡам. Шәгәанала, уажәы ҳҳәап, иара анефть аҵыхра ҳалагар ҳтәылаҿы, абри апроцесс хацыркхар, ус еиԥш иҟоу ашәарҭара ҳҿаԥхьа иқәымгылаӡо даҽазнык? Уажәы акәым, сара уажәраанӡа еиҭасҳәон, зынӡа самацәаз ҳанҭакыз, иааҳадгылоу даныҟамыз, игәаӷьны анефть аҵыхра напы ҳаркит уи аамҭазыҳәан, ашәышықәса анҵәамҭазы. Уажәы Урыстәыла ҳазханаҵеит, армчқәа ара иҟоуп, ҳара ҳармчқәагьы хар амамкәа еибыҭоуп, уажәеиԥш ус ҳаӷәӷәандаз, уажәы ҳабӷа ӷәӷәоуп ҳәа аҭахума. Аха абри 2008 шықәсазы Урыстәыла ҳаназханаҵа, ҿыцны ицәыӡит, ицәыргеит, ҳа ҳтәқәа роуп ҳәа соуп еиҳарак аԥхьа аинициатива аазырԥшыз, анефть азҵаара ҿыцны ицәырҵит. Ицәырҵын, 2010 шықәсазы, значит, договор о намерениях ҳәа ахьӡаны, абри рыбжьарҵеит. Убри ашьҭахьы аԥшыхәратә усрақәа, аусқәа ирылагеит анефть аԥшаара азыҳәан. ну, иԥшааз ыҟан, егьи амшын аганахьгьы аԥшаарақәа нап адыркит. 2011 шықәса рзыҳәан усҟантәи ҳпрезидент Сергеи Васильевич Багаԥшь «Московские новости» аинтервиу аиҭеит. Убра иаҵшьны иҳәоит. Значит, иҳамоу ақьаадқәа рыла Аԥсны иҟоуп зхаҭара бзиоу, насгьы даара обиомла иҭбаау анефть Аԥсны иамоуп ҳәа абри иажәа иалаҵаны иҳәеит усҟан. Иара убра абарҭ исҳәахьоу аиқәшаҳаҭрақәа ирыдыркылаз убри дырзааҭгылоит, абри апроцентқәагьы дырзааҭгылоит, изхысҳәаауа, ари 2011 шықәса рзыҳәан. Нас иԥсаҭа бзиахааит, иҟалаз жәдыруеит, уи ашьҭахь, жәаҟаразы, аиқәшаҳаҭра ҿыц ани иҟаз акәымкәа, зынӡак иҿыцны аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит, уажәшьҭа усҟан аминистрцәа реилазаара ахантәаҩыс даман Лакербаи Иван-иԥа, напы аҵаҩит. Иарбоуп, иоуп, аналогтә, убри 15 инаркны 25 рҟынӡа рыбжьара аиқәшаҳаҭра шыҟало еиԥшу, убри атәоуп иарбоу, аха иара анефть ахаҭа Аԥсны шаҟа тәоу, шаҟагьы иҵызхуа итәоу, урҭқәа зынӡас егьаҳәаӡом. Ус анакәха, ҳара ҳтәыла феидас иамои абри анефть ҳа? Уи феидас, ани аналогқәа рылагьы ԥыҭк аанагоит, уажә сара лахьцалан исҳәаӡом, уагьы имаҷӡам, аха, ну, саргьы уи аус зынӡас еилкканы схаҿы иҟоуп ҳәа басҳәар бызшьоит, ацәажәарагьы зыхҟьо убриоуп иахьагьы. Ажәлар ирзеилкааӡом, иҟаҵәҟьоу ҳзеилкааӡом. Ара. Абри азҵаара инарҵаулан аҭҵааразы Аԥсны Жәлар Реизара аграртә политикеи аԥсабарахьчареи аекологиеи рзы аилак аусура иалагеит. Ицәырҵыз азҵаарақәеи еилкаам аганқәеи ртәы ҳзеиҭеиҳәеит адепутат Асҭамыр Ҭарба. Ҳазлацәажәоз аус, ҳажәлар зегьы ззыҿлымҳау, ргәы икылхо, имҩаԥысуа иахьа апроцесс анефть аҵх иадҳәалан иҟоу, избанзар, инеиҵыхны ажәларгьы ирыздырӡом, ҳара ҳхаҭагьы аилкаара ҳамаӡамызт абри апроцессқәа шымҩаԥысуа, ҵаҵӷыс иамоу ажәлар ирыхәома, аҳәынҭқар ирыхәома, абри аилҳаргарц азыҳәан аԥхьаӡа, уажәтәи еиҵыхны аизара ҟаҳҵаанӡа акомитет хаҭала ҳаилатәаны ҳаицәажәан, ҳаӡбеит ақьаадқәа ааизганы, ҳаминистерствақәа роума, ҳаслужбақәа роума рҟынтәи дара хаҭарнакла акомпаниақәа абри иалахәу рқьаадқәа ааизганы ҳнахәаԥшны аӡбара шьҭаҳхырц. Иҳауз ақьаадқәа ҳанрыхәаԥш, иҳамаз азҵаарақәа еиҳаны иҳазцәырҵит азҵаарақәа, аҭакқәа ҳаур реиҵкыс. Убри азын аӡбара шьақәҳаргылеит, инеиҵыхны абри аус анапаҵаҩроума, алацәажәароума, хаҭала абри аус иадҳәалаз зегьы ааизганы ҳаилацәажәан азҵаарақәа иахьа ҳзықәгылоу аҭакқәа ҳауп ҳәа. Аха ишыжәдыруа еиԥш, ҳкомитет аизараҿы даараӡа имаҷҩуп иааԥхьаз рҟынтәи зхы алазырхәыз. Убри аҟынтәи азҵаара рацәа иҳамаз аҭакқәа абжеиҳара ҳмоуӡеит. Азҵаарақәа еиҳаны иҵегь ҳазҵаарақәа ҳазцәырҵит. Убри азыҳәан акомитет еилатәара аԥҟара ҟанаҵеит аҵыхәтәаны иаԥаҳҵартә апарламент комиссиа. Иаҳа ирҵауланы, ихыршәшәаны, абри иахьа иҟоу ақьаадқәа изҵаҩу, абри лицензионное соглашение ҳәа изҿу адоговорқәа иаҵаҩу ақәшаҳаҭрақәа шаҟа абри аҳәынҭқарра Аԥсны аус иашан ишарбо. Иахьа аизара ҳаман, апарламент аизара, убри азҵаара ҩ-проектны ицәырҵит, абри акомиссиа ҳазлацәажәо хаҭарнакцәагьы. Аҩбатәи апункт, аилацәажәара даараӡа хәыҷык аимак-аиҿакгьы аалеит. Аҩбатәи апункт, ҳарбарыма абри акомиссиа аус аунаҵы, аусурақәа ицо иахьа иаанкылазарц, мамзаргьы дара рус иаҿыз, акомиссиа иара аус иаҿыз. Абри азҵаара ҩ-варианткны иқәҳаргылеит, аха аҩбагьы зымцаӡеит ари абжьыҭира иаҭахыз ахыԥхьаӡара шьҭнамхӡеит. Ицәырҵыз аимак-аиҿаки адепутатцәа ргәаанагареи иааидкыланы изаамҭанытәи Жәлар Реизара асессиа аилатәара шымҩаԥысуази ҳзеиҭарҳәоит аҭыԥан аус зуаз ҳкорреспондентцәа. Ажәа рымоуп дара. Жәлар реизара адепутатцәа жәабран мза 22 аҽны ихацдыркыз ааԥынтәи асессиа амшхәаԥштәаҿы 10 зҵаарак арбан. Аилатәара амшхәаԥштәаҿы раԥхьатәи зҵаарас иқәгылаз аныҳәатә агәалашәаратә мшқәа рзы азакәан иалагалан ариашара. Аҳәынҭқарратә ныҳәақәа рсиа харҭәаахеит, даҽа ныҳәак ала азакәан апроект инақәыршәаны агазеҭ «Аԥсны» раԥхьаӡатәи аномер анҭыҵыз аҽны, жәабран 27 рзы ҳтәыла амассаинформациатә хархәагақәа ирымшхоит. Адепутатцәа ари азакәан апроект аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩстәи зҵаарас иқәгылан жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа анапрыҵаҩразы азакәан аԥсахрақәа ралагалара. Урҭ аԥсахрақәа рзы иқәгылаз адепутат Алмаз Џьапуа иазгәеиҭеит хәҭақәак шракәу изхьысуа. Ҵакы хадасгьы ишамоу апарламент аҿы арҭ аиқәшаҳаҭрақәа аратификациа аназыруалак ашьҭахь аусбарҭақәа рҿы урҭ ақьаадқәа риашарақәеи аԥсахрақәеи ралагалара алмыршара. Даҽакала уҳәозар, азакәан апроект иадигалаз ариашара хаҭала иҳәаақәнаҵоит ажәлар ринтересқәа зыхьчо аԥҟарақәа. Ранняя редакция закона гласила, что все изменения в международные договора, они вступают в силу только после ратификации. Но также была фраза, если иное не прописано в самом международном договоре, что означало, в случае, если в международных договорах прописана иная форма, уже после ратификации, то уже на межведомственном уровне можно было бы изменять международные договора. Аԥсны Ахада Иусбарҭа ахаҭарнак Дмитри Шамба ари азакәан апроект далацәажәо ихатә згәаҭарақәа ртәы иҳәеит. Ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит, Дмитри Шамба иажәалагала азгәаҭаны. Адепутатцәа акыраамҭа излацәажәоз зҵаарахеит административтә зинеилагарақәа рзы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагалара. Хаҭала урҭ аԥсахрақәа рызкуп автомашьынақәа рҿы асаркьақәа 70% аҟынӡа рырлашьцара алыршара. Примечание, значит, разрешается применять тонированные стекла, кроме зеркальных, светопропускание которых для ветровых лобовых стекол должно быть не менее 70%, для прочих передних стекол не менее 30%. Допускается применять жалюзи, шторки или же тонированные стекла, кроме зеркальных, без ограничений на светопропускание на задних стеклах автомобиля при наличии с обеих сторон наружных зеркал заднего вида. Я хотел бы особо подчеркнуть, речь не идет о том, что можно автомобиль тонировать наглухо. Ари азҵааразы адепутатцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит, џьоукы ус еиԥш иҟоу ариашарақәа рылагалара аԥсаӡам ҳәа азгәарҭеит амҩа иану ршәарҭадаразы. Ҳамҩақәа изеиԥшроу иаҳбоит. Сара исхәыцуала, абри ҳаҩыза аҷкәын идикыло аус еиҭагьы аԥырхагарақәа ҳанаҭоит. Более-менее нормальные люди, законопослушные, иногда попадают, в связи с тем, что этот законопроект, как бы, который сейчас применяется, даст, по крайней мере, им возможность минимизировать коррупционную составляющую, хоть в этом плане польза будет. Ну а в конце концов, каждый из нас прекрасно понимает, насколько полезно, не полезно тонировать передние стекла, на какой процент и так далее. Но в жарких странах и вправду есть такая практика. Адепутатцәа ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит, убри аан иазгәарҭеит апроект анаҩстәи аус адулараан ишадԥхьалатәу аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнакцәа, аспециалистцәа ари азҵааразы рхатә профессионалтә гәаанагара азгәарҭарц. Аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аусура аҭҵааразы Жәлар реизараҿы акомиссиа аԥҵаразы азҵаара шьҭылхит Наталиа Смырԥҳа. Лара иазгәалҭеит, ас еиԥш ажәалагала аҟаҵара еиҳарак амаинингтә фермақәа ҳәа изышьҭоу русура аанкылара азҵаара ишадҳәалоу, ауаажәлар рыбжьара ари ицәырнагаз азҵаарақәа шырацәоу, урҭ аҭакқәа шрыҭатәу. В рамках Комитета по экономической политике было расширенное заседание комитета с приглашением руководства «Черноморэнерго». Обсуждался вопрос, в частности, дело майнеров. А суть заключалась в следующем. Обсуждение нормативно-правового акта Кабинета министров о приостановлении работы ферм, то есть майнерских ферм, в рамках сетей «Черноморэнерго». На основании того, что парламент не услышал более четкие, обоснованные, аргументированные ответы на заданные нами вопросы, комитет пришел к выводу, что необходимо создать комиссию по парламентскому расследованию деятельности «Черноморэнерго». Адепутатцәа ари азҵааразы ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Контрольная палата сталкивалась с проблемами, что им вовремя не дают документы, препятствуют в этом. То есть в этом вопросе мы тоже разберемся. Полезность данного расследования, данной комиссии, она существует, и необходимость, тем более сейчас, она есть. Потому что для меня остается вопросом, когда хотим, у нас вода заканчивается, когда хотим, она у нас есть. Договориться с Российской Федерацией у нас пока не получается по перетоку. И нужен ли он нам вообще был, и сейчас он нужен в данное время. То есть комиссия должна тщательно разобраться по этому вопросу. Когда мы создаём парламентское расследование, инициируем, то есть отдаём ли мы себе отчёт, куда оно нас вынесет вообще до конца? И насчёт отключения веерных света, этот вопрос стоял каждый год практически. Тогда давайте спросим, а сколько мы вложили в эту отрасль, чтобы с них что-то требовать сейчас? Если у нас есть подозрения в коррупционной составляющей, это вопрос опять-таки к прокуратуре, пусть идёт и расследует этот вопрос. Аԥсны анефть аҵхразы агеологиатә ҭҵаарақәа рекономикатә хаҳареи рекологиатә шәарҭадареи аҭҵааразы апарламенттә комиссиа аԥҵара азҵаара адепутатцәа рыбжьара аимак аиҿак цәырызгаз акәхеит. Ҩ-сааҭк инареиҳаны адепутатцәа ирыӡбон уи акомиссиа иалало рсиа. Уи анаҩсгьы, иаанкылатәу иаанкылатәыму акомиссиа аусура цонаҵы зҭакԥхықәра ҳәаа ақәҵоу аилазаара Аԥсны Оил имҩаԥнаго агеологиатә ҭҵаарақәа. Здесь стоит вопрос о рекомендации приостановить. Здесь, видимо, разные мнения есть. Лично моё мнение, я вам скажу, что я присоединился, нельзя так делать. Мы комиссию для чего создаём? Для того, чтобы она чётко нам определила, другим депутатам, которые не участвуют, где есть плюсы, где хорошо, по крайней мере, на мнение комиссии, где полезно для страны, где не полезно, заключены ли все договора, выгодные ли они или нет, по мнению комиссии. Они нам должны это сказать. Когда они скажут, как говорится, вот тогда после этого, как говорится, и будем делать. И тем более, значит, автор, который предлагает, здесь господин Джопуа, он говорит, что, пожалуйста, второй вопрос, если хотите, можем снять по поводу приостановления. Потому что получилась некрасивая ситуация. Мы один раз, ну, какая разница, другие депутаты были, тогда рекомендовали. Получилось, что Кабмин не приостановил и не увеличил, а люди остановились, перестали работать. Ну, нельзя так несерьёзно относиться. И в рамках комитетского заседания было несколько раз говорилось о том, что данные, и с учётом исполнительной власти, министра по экономике, было сказано, что подписанные документы крайне невыгодны нашему государству. А мы сейчас позволяем себе, видите ли, пусть работают, а там комиссия вынесет решение. Давайте приостановим работу Апсны Ойл, а потом комиссия чётко начнёт как раз заниматься этими вопросами. Нефтяные компании, отрасль нефтяная и так далее, это не бакалейная лавка. На вечер его закрывать, утром открывать. Эта ситуация не та, которая может быть полезной, на мой взгляд. В связи с этим комиссия пусть определит сроки работы. По окончанию сроков работы будут выданы рекомендации прекратить деятельность, внести изменения в договоры, отказаться от договора и так далее. У нас есть несоответствие с Конституцией закона о недрах. Вот, поэтому ещё Владислав Григорьевич Арзенба, когда принимался закон о недрах в 2003 году, обращался в парламент и отказывал принятие этого закона. Закон о недрах. Добытые из недр полезные ископаемые и иные ресурсы по условиям лицензии могут находиться в республиканской, местной, частной и иных форм собственности. Здесь прямое противоречие духу и букве нашей Конституции. Этот законопроект в 2003 году был переписан с российского законопроекта о недрах. Поэтому в этот текст постановления, ещё раз повторяю, хочу, чтобы мы внесли правовую часть, правовой аспект и в рамках комиссии собрать все материалы и документы и отправить в Конституционный суд. Адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩшара иахҟьаны иӡбан хаҭала ҩ-зҵаарак рықәыргылара. Раԥхьа рыбжьы рҭиуан акомиссиа аус ауанаҵы Аԥсны Оил аусура аанкылахарц азы. Уи анаҩс далырхыр акәын акомиссиа ахантәаҩы. Арҭ аҩ-зҵаарак иақәнаго абжьқәа рмоуӡеит. Азҵаара анаҩстәи асессиахь иаган. Жәлар реизара аилатәара амшхәаԥштәаҿы иазгәаҭан даҽа ԥшьызҵаарак. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ачынуаа рхашәала адекларациа, акоррупциа аҿагылара ҳәа ақәызҵо азакәан апроект. Адепутатцәа ирыӡбеит урҭи егьырҭ азҵаарақәеи жәабран 25 имҩаԥысраны иҟоу асессиахь аиагара. Аилатәара цонаҵы Жәлар реизара ахыбра ашҭаҿы еизаны игылан ачынуаа рхашәала адекларациа, акоррупциа аҿагылара рзы азакәан апроект иадгылоу ауааԥсыра. Дара иазыԥшын ари азакәан апроект азы адепутатцәа рыӡбамҭа. Аилатәара шеигаз атәы рарҳәеит дара рахь идәылҵыз адепутатцәа. Асида Малиԥҳа, Ҭамаз Чҟәан, Степан Мартиросиан, ҷыдала алкаақәа рзы. Аԥсны анефть ацхразы агеологиатә ҭҵаарақәеи рекономикатә хаҳареи рекологиатә шәарҭадареи аҭҵааразы апарламенттә комиссиа аԥҵахоит ашәахьаҽны. Аха ари акомиссиа иалахәхода? Ари атема аҭҵаара знапы ианхода? Аҭак ҟаиҵеит адепутат Асҭамыр Ҭарба. Ара иалоуп акомитетқәа ԥшьба иаҳахырхарҭа. Изааигәоу акомитетқәа рхаҭарнакцәа ԥшьҩык, ԥшь-комитетк аиҳарак комитет аиҳабацәа алахәхоит, замцәа алахәхоит, иара ус акомитет ахаҭарнакцәа алархәхоит. Иахьатәи комиссиа ахаҭарнакцәа 11-ҩык рҟынӡа ишьақәыргылоуп, аха ашәахьаҽны аҽыԥсахра ауама, иацлома, иагхома, уи ашәахьаҽны ҿыц ҳалацәажәон. Аха зегьы хықәкыс ирымоу абри аус иашаны иазнеины, еилырганы, шаҟа иашаны ишьақәыргылоу абарҭ ақьаадқәа, иахьа иаахҵәаны иаҳҳәартә еиԥшгьы аҭагылазаашьа ҳамаӡам, арҭ ақьаадқәа иашаӡам, егьи иаԥсаӡам, избанзар, иҭҵаатәуп, убри аҩыза ҟалар ауеит, хәыҷык акы ацҵатәызар ауеит, акы агырхатәызар ауеит, иара азакәан иахьа иҳамоу, закон о недрах ҳәа излацәажәо, уак ԥсахтәызар ауеит, убри зегьы акомиссиа азаҳҵо иахьа иалацәажәаны, зегьы ԥҟарала иаашьҭыхны иҳадыргаларц азы. Иҭаҳҵаз амоментқәа рҟынтәи иаҳа азҵаарақәа рацәаны иҳазцәырҵыз, иахьа ашәҟәы сара хаҭала абри ақьаадқәа иҳамоу ҳахьрыхәаԥшыз, абри зегь раԥхьаӡа шәарҭаран иаҳаԥхьаӡо, абри аекологиатә хырхара, экологическая безопасность ҳәа изҿу убри еиҵыхны ианӡам. Абри аекологиатә катастрофа ҟалар, зхахьы згода уа иануп, асоглашение уахәаԥшуазар, абри аиқәышаҳаҭраҿы иануп, экологические риски, обязанности берёт на себя держатель лицензии. Аха абри иарбан формала, ишԥамҩаԥысуеи абри апроцессқәа? Иахьа абри зегьы иаҳдыруеит, иахьа излацәажәо, макьана аразведка ауп иааҳҵо, аҵхра аус аԥхьа ауп, иахьа аразведка аныҟарҵогьы, абри аскважина ҳәа изышьҭоуқәогьы ҟарҵароуп аразведка азыҳәан, убригьы иацуп ашәарҭа, абри экологическая катастрофа ҳәа ҳазҿу, или экологический риск ҳәа ҳазҿу, абри аскважина акылҵәара, убригьы иацуп. Убри азыҳәан аԥхьатәи ашьаҿақәа абри аусмҩаԥгара ианаарҵогьы, иахьа иаҳдыруазар ҳҭахуп, ман ақьаад бӷьыц аҿы инҵаны иаҳбар ҳҭахуп, аиқәышаҳаҭра шышьақәырӷәӷәало абри аҩыза аус анымҩаԥыс, изыӡбо, иахаҵгыло, абри зегьы аҭыԥ ахь иаазго, абригь ауп ҳәа. Убри инаҷыданы ишәызцәырҵыз азҵаарақәа. Убри инаҷыданы иҳазцәырҵыз иахьа, аҩбатәи, иахьа абри ҳаекономика, ҳбиуџьет иаланагало абри азҵаарагьы ҳалацәажәеит. Избанзар, иахьа ҳара макьана ишҳарҳәо ала, ақьаад аҿгьы ишаҳбо, абри иара иҵоу ахаҭа шаҟа ыҟоу ҳзымдыркәа, абиуџьет иаланагало ҳзалацәажәаӡом. Аха сара хаҭала исҭахыз еилыскаарц, абри анефть абаррели ҳәа убри ала изларыԥхьаӡо ала, уажә баррелик анефть рҭир, аҳәынҭқарра абиуџьет ахәҭа шаҟоу. Абри еилырганы, экономический расчет ҳәа изҿу убри ааҵаны, абри ақьаад иалазар иаҳа ииашоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарраҿы еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа анрыбжьарҵо, уи аамҭазы амчра змоу азакәанқәа ирықәныҟәоит, уи аӡәгьы изимаӡаӡам. Лассы-лассы аамҭа хҵәахак аныбжьыслак ашьҭахь ицәырҵуа аҭагылазаашьақәа шьаҭас ирыҭаны азакәан аҿыцрақәа аларгалоит. Аха уи аԥхьа ирыдыркылаз адокументқәа арҭ аҿыцрақәа рхьысуама? Иаагозар, ҳаамҭазы азакәантә шьаҭа еиҭарҿыцзар, иҟоума алшара ҳтәылаҿы анефть аҵхразы иҳабжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭра аиҭарҿыцра, ма аԥыхра? Иахьа абри шәызлацәажәо, абри акомиссиа заԥаҳҵаз убри зегьы азгәарҭаш, абри ҳзакәан иахҟьаны абрахь агха амоума, абри аҳаҭа рнапы зҵаҩрыз аиқәышаҳаҭра, мамзаргьы ҳзакәан акы агырхатәума, акы ацҵатәума, абри зегьы ихыршәшәаны ҳнадтәалан ҳахәаԥшырц ҳҭахуп. Иара мамзаргьы ус убри аҩыза аҭагылазаашьаҿ ҳааир ауеит, абри ашәҟәыҩҩы иануз, аиқәышаҳаҭра знапы анҵоу зегь бзиоуп, абри ҳзакәан аҿоуп арҽеира ахьаҭаху, акы ахьацҵатәу ҳәа. Мамзаргьы азакәан ишаҳәоз ари ашәҟәы иаҵаҩӡам ҳәа. Иахьа абарҭ зегьы еиҿырԥшны, аспециалистцәа адгалан, абри ус ҭынч итәаны, аполитика ду ахь ииамгакәа, ажәлар рус ҳәа иазхәыцны, убыс аус анаҳау, аиаша ҳазкылсуеит. Аиаша акы акоуп иҳамоу, ажәлар рзыҳәан, аҳәынҭқарра азыҳәан, афеида ҟаларц азыҳәан. Ари аҩыза Аус аҿы ҳаннеи, ари ашәҟәқәа иашамкәа иааҵоуп, азакәан иақәнагаӡом ҳәа, ҳара акомиссиа убри аҩыза аӡбара анҳарҭа, апарламент аӡәгьы уаҳа даҽакалагь дазнеип ҳәа сгәы иаанагом. Азҵаара ақәҳаргылоит, абри иахьа ирымоу алицензиа, аиҳабыра рҿаԥхьа алицензиа аусура аанкылазартә еиԥш, иашамкәа абри аҩыза азакәан еилаганы агха ҟазҵаз ҳәа аӡәыр даазар, знапы аҵазҩыз или ари аус иалацәажәаз, мамзаргьы иҳамоуп апрокуратура, аус ирыдаҳҵоит ирыӡбарц. Ареспублика аполитикатә партиа Аԥсны Жәлар Ракзаара афорум Аԥсны анефть аԥшаареи аҵхреи рызҵааразы ауааԥсыра рыгәҭынчымра рыцеиҩыршоит. Иара убас иадгылоит ауаажәлар рхаҭарнакцәа раԥшьгамҭа, ачынуааи адепутатцәеи рмазареи рхашәалеи хымԥадатәи рдекларациазы азакәан апарламент аҟны адкылара. Абри атәы иҳәеит ҳдырраҭара иаиҭаз аинтервиу аҟны ареспубликатә политикатә партиа Аԥсны Жәлар Ракзаара афорум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Ианакәзаалакгьы исҳәон, даара ашәарҭара рацәаны иацуп. Аекологиа аганахьала макьана еиқәханы иҟоу амшынқәа маҷуп, аӡиақәа маҷуп. Убри аиқәырхара даара аԥхьа игылазароуп, аҳәынҭқарратә приоритетзароуп аԥсабара аиқәырхара, аԥсабара ахьчара. Уи ҳҳәон, иагьаҳҳәалоит, уажә аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ицәырҵыз азҵаарақәа, рнапы зҵарыҩуаз ашәҟәқәа, раԥхьатәи ицәырҵыз адокументқәа акыр шықәса раԥхьа иҟалаз, ҳәарас иҭахузеи, имариамзар акәхап, ани Урыстәыла дуӡӡа, аимпериа, аҳәынҭқарра дуӡӡа ахаҭарнакцәа абас, абас ҟаҵатәуп абри ҳәа анудыркылак, аҿагылара цәгьоуп, аха даҿамгылоз Владислав? Даҿагылон, шаҟантә иқәыӷәӷәахьаз жәдыруазма, аха иуӡомызт, избанзар, аԥсабара еиҳаугь шҳамам ибон, ашьха, ага, закәанла ҳахьчам, дунеи жәларбжьаратә бзинла ҳахьчам, анцәа иумҳәан, катастрофак ахь икылнагар убри, нас абри ажәеинраалақәа зхаҳҳәаауа, апоемақәа зхаҳҳәаауа ҳамшын, ҳашьха, уи акы иаԥсамкәа ҳақәнархар ҟалоит. Иашоуп, ирыдыркылеит уаанӡа, нас иахьатәи аамҭа азыҳәангьы убри уаанӡа ирыдыркылаз, уаҳа ԥсыхәа амамзар акәхап, аԥшыхәра ҳәа ахьӡҵаны иҟоу агәаҭара ҳәа ирыдыркылаз, мамоу аԥшыхәра акәым, абри ишаҳҭаху ҳақәлоит ҳәа, усҟан, саҭамзаат, аконституциа иануп, ҽакы ануп, ажәлар азин рымоуп, ажәлар рыбжьы гоит, рыбжьы дыргоит. Сгәы иаанагом убри, абас зегьы-зегьы наҟ еилашьыхаа, ажәлар ргәаанагара хьаас имкыкәа аӡә даҳхысны дцап ҳәа сгәы иаанагом. Аекологиатә шәарҭарақәа иҟоу ртәы, уи атәы иҳәозар акәхап, иқәгылараҿы игәы иҭоуп иахьынӡаздыруа аҳәынҭқарра ахада, иаҳҳәоит ҳара, афорумаа, ирҳәоит абаашаа, ирҳәоит иара амцахараагьы ирҳәоит, зегьы ирҳәоит, ҳаԥсабара аиқәырхара еиҳау идеиа ҳамаӡам. Апроблема ыҟазар, апроблема, абарҭ документқәа ирыдҳәалоу, џьара иахырҟьацәаны акы анызар, ҳара ҳмилаҭтә интересқәа, Аԥсны амилаҭтә интересқәа ирӡывасуа акы анызар, рҽеишьа амоуп, еидтәаланы консенсуск аҿы икылсыртәы иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, адепутатцәагьы аиҳабырагьы неидтәаланы. Аҳәынҭқарра ӷәӷәахарц азыҳәан, ашьапы иқәгыларц, економикала, социалла, егьыс егьырҭ ахырхарҭақәа рыла раԥхьа иргыланы, аҳәынҭқарраҿы иҟоу ауаа, амаҵурауаа, ирымоу, ирыхӡу цәырыргозароуп, ауаа ирдыруазароуп, рыгәра ргарц, агәрагара ӷәӷәахарц азыҳәан. Уи аныҟамла, агәреибагара маҷхоит. Убри аҟынтә, абри аҵыхәтәантәи аамҭазы апарламент аҿаԥхьа иқәдыргыло азҵаара, адунеи жәларбжьаратә конвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аума, ҳәарас иаҭахузеи, иадгылатәуп. Сгәы иаанагоит, апарламентгьы ус еиԥш иҟоу ажәалагалақәа ирхаҵгылап ҳәа. Са издыруеит, аҳәынҭқарра ахада ишишьҭхьоу апарламент ахьы, еиҿкаау ацәгьоура ҳәа изышьҭоу, организованная преступность ҳәа изышьҭоу аҿагылара азын азакәан ишьҭхьеит. Ауаҩы аҳәынҭқарра иаҵаӷьычуа, аныха даҵаӷьычуа иаҩызоуп. Убри аҟынтә убрахь аламыс ыҟазароуп. Ани аԥсуара, аԥсуара ҳҳәоит, аха ԥсуарас иҟоу шаҟа уцқьоу, шаҟа уаарту, ажәлар рыгәра рго, ус ами? Ус анакәха, убырҭ абри ицәырҵуа азҵаарақәа рҿы, дызусҭзаалакгьы абри граждантә уалԥшьаны ишьароуп, убри ацхраара. Ара аӡә иаҳа убри хымԥада ихақәиҵо, иԥсы ақәиҵо егьи дгылан дахәамԥшыроуп. жәларык ҳами, абри аҳәынҭқарра ҳаҷкәынцәа рхы ақәырҵеит, рыԥсы ақәырҵеит, рхы зақәырҵаз, рыԥсы зақәырҵаз, иахьа имариоу моментк аабан, убри ҳхы иархәаны ҳхы ҳахәап ҳәа ус ҳҟаларц азы акәӡам. Ҳҳәынҭқарра ӷәӷәахоит, абарҭ азакәанқәа аус аныруа. Са иахьынӡаздыруа, аҳәынҭқарра ахадагьы убыс еиԥш азнеишьа ааирԥшуеит, уи игәаанагара иҳәоит, иҳәараны дыҟоуп, иқәгыларақәа рҿы, пресс-конференциақәа рҿы уи атемала ацәажәара ҳаман. Аӡәгьы игәы иаанамгааит, ҳара аганахь ҳгыланы абри ара еимак-еиҿак иҟоу наԥшыхак ҳахәаԥшуеит ҳәа. Наԥшыхак ахәаԥшра азин ҳамаӡам. Моральла, зегь рыла абарҭ азҵаарақәа ацәырызго хаҭала ирыдгылатәуп. Афорум, са сызлахәу, Аԥсны жәлар ракзаара афорум анапхгарагьы, Аслан Барцыц иоума, даҽаӡә иоума, абыргцәагьы ыҟоуп ҳара ҳфорум иалоу, нахьхьи-аахьхьи, убырҭгьы ргәы иаанагоит, акоррупциа аҿагылара аҭахуп. Убри 20-тәи ахәҭаҷ ҳәа изҿу адунеи жәларбжьаратә конвенциоума, о декларировании доходов ҳәа излацәажәоума, садгылаҩуп. Иааӡо, иаҳҵәахо ҳәагьы ҳамаӡам. Иҳамоу ахәыҷы ауаа ирбап, ираҳап, еиҳаракгьы зыгәра ганы амаҵурахь инарышьҭыз хәыҷык убри аганахьала ацқьара, ауаҩра аадырԥшыр, ажәларгьы пату рықәырҵо иҟалоит, убысҟаноуп ажәлар анаҳхаҵгыло. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.